Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Dalam kesempatan ini perkenankanlah kami memberikan kembali salah satu dari tata tertib Jumat. Bila Bapak Khatib di atas mimbar, selanjutnya beliau menyampaikan khutbahnya, tidak seorang pun diperkenankan berkata-kata dan bersikap tidak sopan atau sia-sia. Ingatlah peringatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ballagha fala jumu'atalah. Barang siapa yang berbuat sia-sia baik karena berkata-kata ataupun perbuatan sia-sia lainnya, maka ia tidak akan mendapatkan pahala Jumatnya. Karena itu marilah kita bersama-sama dengan tenang mendengarkan dan memperhatikan khutbah ini. Semoga kita mendapatkan limpahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. الحمد لله الذي جعل الإسلام طريقا سويا ووعد المتمسكين به وينهون الفساد مكانا عليا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة من هو خير مقاما وأحسن ناديا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المتصف بالمكارم كبارا وصبيا. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وعلى آله وصحبه الذين يحسنون إسلامهم ولم يفعلوا شيئا فريا. أما بعد فيا أيها الحاضرون رحمكم الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. فقال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. kaum muslimin as'adakumullah hayatakum fid darain amin. Dalam kesempatan yang berbahagia ini, di atas mimbar yang mulia ini, khatib mewasiatkan kepada kita semua untuk selalu meningkatkan iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berusaha selalu melaksanakan semua kewajiban dan menjauhkan diri dari apa yang diharamkan. Kaum muslimin rahimakumullah, dalam sebuah buku yang dikarang oleh Al-Imam Al-Habib Abu Bakar bin Hasan Al-Attas Az-Zabadi disebutkan bahwa pernah terjadi dialog antara Allah Ta'ala dengan Nabiullah Daud alaihissalam. Nabi Daud pernah bertanya kepada Allah Ta'ala, ya Allah, nikmat apakah yang paling kecil di sisimu? Allah Subhanahu wa Ta'ala menjawab, napas yang kamu hirup sehari-hari adalah nikmat yang sangat kecil di sisiku. Hadirin, bayangkan napas yang kita hirup sehari-hari yang menjadi oksigen bagi kita, bahkan menjadi kebutuhan yang sangat mendasar bagi kehidupan manusia. Tanpa itu kita harus mengeluarkan biaya yang sangat banyak dan mahal. Tapi bagi Allah itu hanyalah nikmat yang sangat kecil dan paling kecil. Maka Nabi Allah Daud pun bertanya lagi, lalu nikmat apakah yang paling besar di sisimu? Allah pun menjawab, diciptakannya Nabi akhir zaman Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah nikmat yang paling besar. Tidak heran jika di dalam hadis qudsi Allah berfirman, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, laulaka ya Muhammad lama khalaqtul aflaq. Jika bukan karena engkau wahai Muhammad, tidak akan aku ciptakan alam semesta ini. Kelahiran Nabi Muhammad memang anugerah dan kado terindah bagi umat manusia dari Allah yang diwajibkan kita syukuri. Karenanya Allah berfirman, qad mannallahu 'alal mu'minin idz ba'atsa fihim rasula. Sungguh Allah Ta'ala
telah memberikan karunia bagi orang-orang beriman tatkala Allah mengutus bagi mereka seorang Rasul. Ali Imran ayat 164. Hadirin, hari ini kita sudah berada di bulan Rabiul Akhir 1446, tepatnya tanggal 1 Rabiul Akhir. Bulan Rabiul Awal, bulan Maulid kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah meninggalkan kita. Pada bulan Rabiul Awal dari tahun ini, dari tahun ke tahun, sejak pertama kali perayaan Maulid ini diadakan pada awal abad ke-7 Hijriah, umat Islam di berbagai belahan dunia merayakannya dengan penuh kegembiraan dan sukacita. Karena kelahiran Nabi Muhammad ke muka bumi ini adalah nikmat dan rahmat teragung yang Allah anugerahkan kepada kita. Perayaan Maulid adalah bentuk syukur kita kepada Allah atas nikmat yang sangat agung. Dengan sebab beliau kita mengenal Allah, Tuhan yang berhak dan wajib disembah. Dengan sebab beliaulah kita mengenal Islam, satu-satunya agama yang benar, satu-satunya agama yang diridhoi oleh Allah, agama yang dibawa dan diajarkan oleh para nabi terdahulu. Perayaan Maulid adalah bentuk kecintaan kita kepada insan yang paling mulia dan makhluk yang paling utama, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Melalui perayaan Maulid kita tanamkan pada diri umat Islam kecintaan kepada pada nabi mereka, dan melalui Maulid kita diingatkan untuk terus mencintai baginda Nabi. Nabi yang cintanya kepada umatnya melebihi cinta mereka kepadanya. Salah satu bukti cinta baginda kepada umatnya adalah sabda beliau, likulli nabiyyin da'watun mustajabatun fata'ajjala kullu nabiyyin da'watahu wa inni ikhtaba'tu da'wati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah. Rawahu Muslim. Setiap nabi memiliki kesempatan berdoa yang dikabulkan, maka semua nabi meminta segera dengan doanya. Adapun aku, kata baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku simpan saja doaku sebagai syafaat untuk umatku di hari kiamat nanti. Kaum muslimin rahimakumullah, hari ini kita sudah berada di awal bulan Rabiul Akhir. Berarti bulan agung, bulan di mana dilahirkan Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah berlalu. Selama 1 bulan penuh kita memperingati kelahirannya. Di berbagai tempat, di rumah, di musala, di masjid-masjid, di kantor-kantor, bahkan di sekolah-sekolah, kita selalu hadir mendengarkan tausiah, berqasidah memuji beliau, dan kisah serta riwayat tentang pribadi beliau. Mungkin makin digali kepribadiannya, tak ada lagi habis-habisnya untuk diceritakan. Maka di penghujung khutbah ini, khatib hanya mengambil intisari dan sebagai refleksi dari peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selama bulan ini. Hikmah dan peringatan ini adalah mengenang perjalanan perjuangan dan pengorbanan beliau, meneladani akhlak, sifat, perilaku, tutur kata dan lain-lain, mengambil pelajaran dan hikmah dari tiap peristiwa kejadian yang terjadi pada diri beliau, dan kemudian berusaha mempraktekkan keteladanan beliau dalam kehidupan sehari-hari. Menimba berkah, manfaat dan syafaat dari beliau merupakan motivasi dan support diri agar terus semangat dalam menghadapi kehidupan di dunia menuju kehidupan akhirat. Diutusnya Rasulullah bagi seluruh alam merupakan karunia Allah dan rahmatnya yang mana kita patut bersyukur, senang dan bergembira. Semoga dengan adanya peringatan Maulid tahun ini yang kita ikuti dan kita hadiri, salah satu dari bukti kesyukuran kita dan bukti cinta kita kepada beliau, dengan harapan semoga kita selalu mendapatkan syafaat beliau di hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Usikum wa nafsi bitaqwallah wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil karim.
ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وكرم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وسنى بملائكته بقدسه وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا محمد وعلى أنبيائك ورسولك وملائكتك المقربين وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقيم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله